Information, inspiration, motivation, conscientisation et surtout, distraction. Gardez tout, votre pot pourri avec Flore. Votre Flore sur la WKAT 1360 AM tous les samedis, 6h, 7h. Gardez tout, la radio pour réfléchir. Posséder un caille dans le pays États-Unis, c'est rêve tout le monde. Mais ou pas posséder premier caille ou regarder. L'on a fait vendre caille, acheter caille, refinancer caille. Yon seule compagnie que moi commande. MJM Capital Realty. Yo gen passé plus que 25 l'année, y a pour offrir service qui gen intégrité et puis tout client yo satisfait. Visitez yo l'an 915 Nord 10 125e rue, le 3e étage là, porte 303. Relais jeudi en même pour faire rendez-vous pour acheter Kaipola, louer Kaipola ou du moins refinancer 305 970 21 74. MGM Capital Realty, intégrité, compagnie de confiance. Joseph Surgery, Dr. Roman Joseph, et nous au cœur de North Shore. C'est une clinique qui est très accessible parce que l'époque dès qu'on prend bus Serge Miami, quoi que bus 2, bus 9, bus 10, toute zone ça y fait zone et puis son clinique qui desservit tout le monde, que ce soit où habiter dans North Shore, que ce soit la Little Haiti, notre Miami. Moi recommander nos cliniques Roman Joseph parce que moi-même moi suis ancien patient. Adresse Dr. Roman Joseph, c'est 94 15 Nord 10 6e avenue. 94 15 Nord 10 6e avenue. Nous c'est titre nous fait dans Joseph Surgery, nous pas couper mon encore, c'est titre nous fait. Eh bien on fait titre yo dans comme et puis vous mettez caméra dans un trou et puis dans l'autre trou vous mettez appareil là de façon à ce que vous capable en dedans vente mon fait opération ça. Nous encourager tout le monde pour être capable de checker TTO régulièrement. Parce que ou connaît TTO puis bien passer docteur, on connaît TTO puis bien passer l'autre monde. C'est toujours bon pour capable checker ça régulièrement quand même. Mais il est bon pour capable faire un docteur checker. Parce que docteur a checker bagay que ou même ou capable connaît. Ou bien l'autre senti, l'autre fin checker l'autre senti ou trouver un bagay qui pas normal dans TTO. Allah ka docteur fait docteur checker pour demander docteur qui ça est. Ça le penser boule ça. Adresse Dr. Roman Joseph, c'est 94 15 Nord 10 6e avenue. 94 15 Nord 10 6e avenue. This show is brought to you by Jeff Hess, Attorney at Law. 305-255-2797. Ça, c'est avocat PAM. Jeff Hess, spécialisé dans accident machine. Ou glisser ou tomber dans la rue, dans maquette, avocat pour les cougner là, c'est Jeff Hess. 305-255-2797. Jeff también habla español. 305-255-2797. Allô, avocat Zaz et Jeff. Ma pralerie les cougner là. 305-255-2797. Bonsoir. Bienvenue à une nouvelle sortie de Radio TV avec Dr. Flore. If this is the first time that you're listening and watching this show, Radio TV with Dr. Flore is the first radio TV combined show in the Haitian media in Florida, going now strong in the month of October, our anniversary, 5 years. Et
bien, si c'est première fois ou après émission ça, hein, c'est Radio TV avec Dr. Flore, eh bien, nous saluons, nous remercions et nous disons, bon Dieu, merci pour la vie, surtout nous-mêmes qui épargnés après cyclone Matthew en Floride, mais cependant, pas Floride, Miami, parce que gon bon parti détonnant, moi, Serge Abdim ça, eh bien, qui vraiment endommagé. Et puis ensuite, n'a pensé à frère, à sœur nous yo en Haïti, à famille nous tout, à tout le monde qui d'une façon ou d'une autre engagé dans des œuvres humanitaires en Haïti. Eh bien, un peu plus tard, l'émission, on a parlé de ça. Without any further ado, we want to welcome Debbie. Debbie, are you with us? Yes, good evening, Dr. Flore. Thank you for having me tonight. Thank you, Debbie, for being on Radio TV with Dr. Flore. While we have you online, our viewers are watching your picture. Thank you for taking time out of your busy schedule to connect on the first Radio TV combined show in the Haitian community and also abroad. The only show where African American are listening to you presently and also Hispanic, as we are live on 1360 AM, which is Radio Luz, que se dice Iluminando Mente y Corazón. Debbie. Gracias, Dr. Flore. Very good. Debbie Powell, can you briefly tell us about yourself? Yes, thank you, Dr. Flore. My name is Debbie Mucarsel Powell. I'm running for State Senate District 39. I am not a politician. I am a mother. I am a proud Hispanic immigrant and a passionate community advocate. I have been working in Miami now for over 20 years in nonprofits. My longest tenure has been here at Florida International University at FIU, where in the past I was the Associate Dean for Advancement and Alumni Affairs for the medical school at FIU, which was founded in 2007. I've had the pleasure of working with the Dean of the medical school, and we have raised together over $50 million for student scholarships and for programs that support healthcare in underserved communities here in Miami-Dade County. Let me translate in Creole for our Creole listeners. Eh bien, Yes. son plaisir que nous gagnons Debbie Mucarsel Powell. Eh bien, lycée un candidat cap couru pour sénateur district 39, lycée un candidat démocrate. Eh bien, Debbie, c'est-à-dire que gagné 20 ans de carrière dans le travail humanitaire et une la position plus importante que le gagné, c'est le collège en médecine dans FIU, côté que une la forte li, une force li, c'était aider ramasser l'argent pour université passer $50 million. Debbie, then you keep saying that you're not a politician, but why seeking political career? Good question, Dr. Flore. I actually was not seeking a political career. I was called right before the qualifying deadline because in my district, my opponent was going to be running unopposed. It was a call. I had connected with a friend. Actually, Commissioner Daniela Levine Cava, about a year ago, thought that it would be a good idea for me to connect with Ruth Flist, and it's an organization that recruits women to run for office. I actually met with them thinking that I would help them, which I like getting involved in different organizations helping. And I didn't think I was going to be receiving that phone call for me to consider running. When I saw the district, which includes the Sweetwater, Westchester, FIU area, that whole area, and then it includes Florida City, Homestead, Redlands, and all of Monroe County, I immediately became very interested because I have done over 20 years of work in this district. So, and then I found out about who my opponent was and her voting record, and I just knew that I had to do it. And I am very excited about the opportunity of representing the community and actually making a larger impact than working for one or two organizations. If I have the opportunity to make a larger impact for all these different communities, then I'm going to be, then it's going to be all worth it for me to get into this career, this new career for me.
Eh bien, Debbie dit que il recevoir un coup de fil pendant que le candidat que l'a couru en face, t'as parlé en oppose de commissionnaire Daniela Levine qui t'a encouragé lui comme si et pour lui participer comme si l'on réunion d'un groupe qui toujours a recruter des femmes qui ont capacité pour participer dans la politique. Et puis à grand étonnement, c'est-à-dire que l'Elfine fait expérience là avec groupe là et puis il ouais que li tout là. Il dit district 39 là, c'est un district qui gagne, par exemple, toute zone FIU, li prend Monroe County, li prend partie sud là, eh bien, son district est assez grand. Debbie, give us 3 reasons why people should consider you, and mainly the Haitian community, mainly the Haitian students in FIU that are able to vote for you, and are listening to the show, and the parents who have invested so much in their children's education in the South region in Florida. Yes, thank you for that question, Dr. Floor. One of the main reasons why I'm running is because I want to make sure that we fully fund our public education system here in Florida. There's nothing more important than being able to provide high quality education for all of our children, regardless of the zip code where we live. I have been visiting several schools in my district, and some of them have been rated in the bottom 10% of the schools in all of the state. That is just not right. We need to make sure that we elect someone that's going to be able to represent the community, make sure to fight for our rights to receive a high-quality education, which is what has brought me to where I am today. When I came here as a Hispanic immigrant, my mother was working 2 jobs to make sure that she provided for me, and I was able to receive great education, and I truly believe that that's the only equalizer that we all have. And I have had the pleasure of working very closely, actually, with Haitian Dr. Carmel Barrao, who is in Carmen Barro. Yes, Barro, yes. Barrao. I say Barrao in Spanish, right? Yes. And he's part of the advisory council for the College of Medicine, and he has been a leader in making sure that we recruit Haitian American students to come and become doctors here in our community. So I've worked with him in the past trying to raise some funds for Haitian student scholarships. So they actually created a Haitian American student scholarship for Haitian students that were interested in becoming doctors in this community. So I'm actually happy that I can discuss this here in your show, Dr. Floor, because we are always looking for very qualified students, making sure that we're recruiting students that are here in our community, that can stay here in our community and become the doctors. Eh bien, c'est ça. Debbie dit que y a une raison qui fait que li a pas approché communauté haïtienne et c'est ça fait m'ba l'espace dans tout la radio TV. C'est pour considération avec certains collaborateurs dans FIU qui m'ont dit ça. Eh bien, c'est en fonction d'expérience en tant que professeur et puis élève haïtien qui l'a l'école médecine et la FIU. Then to wrap up, Debbie, what is the punch number and when is the election? Not that I'm supposed to ask you that, but you have to give that pitch. Yes. So here it goes, everyone. The most important thing that I would like for everybody to remember is that if you're not registered, you can still register. It takes less than 5 minutes to register to vote. Please vote early. Please vote by November 8th. I am the Democrat, Debbie Mucarsel Powell, running for state senate. I think my punch number is 43. But look for my name and make sure that you vote down the ballot. I will make sure to represent the community in education, making sure that our communities are safe, free of gun violence. That's another issue very important to me. And the third, I will make sure that we hold FPL accountable and make sure that we have clean water for all of our children here in South Florida. Very good, Debbie. We are proud of you and we're going to stay in touch. Thank you, Dr. Floor. Thank you, everyone, and have a good evening. Thank you, Debbie. Et 305-541-2365, 305-541-2365, eh bien, ou sous Radio TV avec Dr. Floor. Eh bien, et en attendant que nous retenons, eh bien, yon appel, eh bien, nous disons que la période cyclone, nous pensons que gagner
ça moi-même t'apprendre Jackson quand on social worker et ça moi ouais que amis qui infirmière et pharmacien etc. Quel que soit le monde qui dans domaine et la santé, eh bien toujours gain deux équipes qui là en fait pas même deux équipes. Me songe là t'as pas mettre toi de before, the doing and the after. À dire que et avant moun qui là moun k'ap stock médicaments yo moun k'ap les patients yo moun k'ap cancel rendez-vous yo etc. moun k'ap rassurer que moun aller dans shelter et puis pendant qu'on raid OK parce que pendant ou pas qu'à sortir c'est pendant mauvais temps même en dans shelter yo pour make sure que moun qui vini moun qui pas gen caille que yo protégé et puis après yo c'est moun qui pour aller comme si relever moun qui était là et pendant cyclone. Eh bien ça c'est une méthode que nous pensons qui de base qui t'a dû gagner en Haïti mais malheureusement nous ouais mes amis qui dégâts et n'a pas quelques photos là que Mathieu fait nous ouais un paquet de bonnes initiatives qui prend la communauté un peu plus tard nous pral tendre des leaders dans la communauté initiative que yo prend. Et nous connaissons que nous toujours tendons à parler de programme famio dans Cavaillon, surtout dans Camac. Pas besoin de dire rien, photo yo dit toute bagaille. Yo relé, yo pas bon, mais cependant nous-mêmes nous connaissons ça pour nous faire. N'a toujours supporté AEDAP pour organisation, j'aime ta dit d'urgence, mais cependant nous prenons des priorités pour nous courir d'autres organisations qui a fait urgence en partenariat. Nous prenons une pause avec un prochain invité et puis nous allons parler. Hello. Hello, this is Raquel Regalado. How are you? How are you, Raquel? I'm Dr. Flor Lindor La Tortue, and this time is brought to you by SEIU, the nurses, the physician, SEIU, and all of them from Jackson Memorial Hospital. And we are honored to have you, where people will see your picture here on Radio TV with Dr. Flor, the only Haitian radio TV show combined. How are you today? And thank you for taking time out of your busy schedule to be on the show today. No, thank you, and I'm sorry I couldn't be there in person. I know that's what we had tried to do, but today got a little complicated with everything that happened this week. Everything got pushed into the last 2 days, so I apologize for that, and I promise that next time I'll be there with you. But I just want to thank SEIU. You know, I'm honored to have the support of our nurses. They have been so wonderful throughout this process, and we're very excited about the